Вӗсем пурнӑҫа ҫӗнӗрен пуҫлама шутлаҫҫӗ. Тӑнӑҫлӑх шыраса Украинӑран Чӑваш Ене килнӗ ҫынсем ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Украинсене пирӗн республикӑра килӗшет-и? Кун пирки тепӗр сюжетра. Он что, залп сделал? Изверг. Беженецсем хӑйсен тӑван ҫӗршывӗ ҫинчен аса илсен чи малтанах хӑрушӑ картинӑсем сӑнласа параҫҫӗ. Вӗсен куҫӗ умӗнче Украина ҫарӗн салтакӗсем пурӑнмалли ҫуртсене, вӑйӑ лапамӗсене сирпӗтнӗ. Тӑнӑҫлӑх шыраса Украинӑран Чӑваш Ене килнӗ ҫынсем пӗлтернӗ тӑрӑх, илемлӗ те капӑр хула ишӗлчӗксем ӑшне путнӑ. Шкулсене, лавккасене тата культура ҫурчӗсене паллама та ҫук. Вӗсенчен нимӗн те тӑрса юлман. Хӑйсем пурӑннӑ ҫурт вырӑнӗнче вара халӗ мӗн пулнине чылайӑшӗ пӗлмест те. Нумаях пулмасть Любовь Ивановна юлташне шӑнкӑравланӑ. Вӗсем пурӑнакан тӑхӑр хутлӑ ҫурта сирпӗтнӗ. Стенасем ҫинче пысӑк ҫурӑксем. Чылай хваттер пурӑнма юрӑхсӑр. Юлашки вӑхӑтра ачасем путвалсенче тата бомба ҫурӑлнӑран пулнӑ шӑтӑксенче пытанса пурӑннӑ. Перкелешӳ пынӑран урама тухма хӑрушӑ пулнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ каланӑ тӑрӑх, вӗсен ачисем ҫывӑрма выртсан йӗреҫҫӗ. Халӗ вӗсемпе психологсем ӗҫлеҫҫӗ. Беженецсем каланӑ тӑрӑх, чӑваш халӑхӗ ӑшӑ та тарават кӑмӑлпа кӗтсе илнӗ. Вӗсене пулӑшма кӑмӑл тӑвакансем республикӑра чылайӑн. Инкеке лекнисене апат-ҫимӗҫпе, ӑшӑ тумтирпе, пӗчӗккисене вара теттесемпе тивӗҫтернӗ. Шупашкарти реабилитаци центрӗнчи поварсем отпуск вӑхӑтӗнче те ӗҫлеме кӑмӑл тунӑ. Ирхи апатне те, кӑнтӑрлахи апатне те питӗ лайӑх ҫиеҫҫӗ. Тавтапуҫ тесе калаҫҫӗ. Питӗ килти апат пекех юратмалла тесе калаҫҫӗ. Ҫулталӑка ҫитиччен пӗчӗк ачасем пуррисем те пур. Вӗсен специализированный, ятарласа хатӗрленӗ малютка ҫавӑнта илсе килсе ҫитереҫҫӗ хӑйсен пӗчӗк ача апачӗсене. Беженецсем авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен Шупашкарти реабилитаци центрӗнче пурӑнӗҫ. Кунта вӗсене пурӑнма пӗтӗм услови пур. Выртса ҫывӑрма таса вырӑн, ачасем валли вылямалли пӳлӗм. Авӑн уйӑхӗнче ҫак палатӑсене ачасем килӗҫ. Беженецсем вара хулара пурӑнакансен хваттерӗсене, ӗҫпе тивӗҫтерекен хуҫасен общежитийӗсене куҫӗҫ. Тӑнӑҫлӑх шыраса Украинӑран Чӑваш Ене килнисем валли вара ӗҫе вырнаҫма 1500 яхӑн ваканси пур. Вӗсене заводсенче, ял хуҫалӑх предприятийӗсенче, строительство организацийӗсенче кӗтеҫҫӗ. Кунта килнисенчен чылайӑшӗ Шупашкарта ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫласшӑн. Хӑшӗ-пӗри ав Раҫҫей гражданинӗ пулма та кӑмӑл тунӑ. Тӑван ҫӗршывра юлнисемпе ҫыхӑнма май пурри ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Вӗсемшӗн ҫав тери пӑшӑрханаҫҫӗ. Ҫывӑх ҫыннисем патне Украинӑна шӑнкӑравлама йӳнӗрех пултӑр тесе вӗсене ятарлӑ тарифпа ҫӗнӗ сим-карттӑсем пачӗҫ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫак ачасем тӗп хуламӑрти шкулсенче парта хушшине ларӗҫ. Халӗ вӗсем каникул вӑхӑтӗнче ахаль лармаҫҫӗ. Специалистсем ачасемпе мастер-классем ирттереҫҫӗ, Шупашкар хулипе паллаштараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӑл вӗсемшӗн вӑхӑтлӑха пулин те тӑван кӗтес пулса тӑрӗ.